We Wochenzach wobstieše zec lěta, od lěta 6 až 40 domowinská skupina. Ja sam juno w serbskiej nowinie czytała, że bychu tedy około 100 sobostawów, ale z którego czasu, z których przyczyn, to ja nikt nie wiem, ale to bychu woprawdzie Serbia, a która wielka skupina. Potem bychu drudzy, ja nie wiem, Stujac, przedseda, kniez Lepsa, na przykład kniez Janak, a od lata 6 a 70 sam ja zawoliła, a ja sam też przy tym dobiała zostać. No co częstniejszego. Jeszcze te stare benahaj, wiele ja nie mogę, ja znano organizuję ništo. Przednożki, każde lato jeden przednożk, aber takie ništo. Te praktyczne dzieło wszak czynia nie druzy. My pak nejsme jac wielka skupina, myśmy jenoż jeszcze cinačo. Te starsze są zemreli, a ze młodymi, also my nie mamy żaden przychod za tę skupinu, żadnych młodych ludzi. Tokiż serbska wuczba w Hamorje jest też sypwa a zubiwa. Ale piestowani też. A trudnie tam jeszcze dwie Kubacy były, którzy w Budyszynie byli wykupani. Ale zajem też z ich strony najskiery nie jac. A tak dzieci, dżęca, najskiery niczo jac w Serbach, aber mało w Serbach Sonja. A tak też młody ludzie. A trudnie się mają prawa, wiecie, wszyscy naslednicy Serbów, wy macie serbskich predowników. To nechaj niczo wiedzieć od tej temy. Ale ci członowie, którzy są wiele lat w naszej skupinie, my się rady zetkamy, my rady romadźe siedzimy, dudy też pytamy się serbskie śpiewać, aber się przednożk organizujemy, aber dohod czynimy adwentniczku, gdzieś mamy nikogo, ktoś nam serbsko-niemski huczby program, jest i nas wučoval, a to czynimy nitko praktycznie każde lato. Aber se też, myśmy wiele wuleto, aber ekskursjo czynili po całej Łużycy była prawa. Ja nie wiem, gdzieśmy najpierw byli, najmniejsza w Ralbicach, na tym Marianem Kirchowie, aber w Slepjanskie, w Naniepilis dworze. A nicht bi se nutzt Lepan mit, dass wir niemand każde lato jenisch w poslednim czasu nesmy, dokiśmy przestarjeni, nesmy tak wiele jak czynili. Nikt nie może tak prawie jeszcze chodzić. Ale jetzt za september je nasza Kini Balkovac na człon przedsiedztwa organizowała jezbu na Łodzi przez ten Berwalski jezo. A to wszak będzie też dożywienie. A nie to wszak jeszcze czynimy, ale wiele nic w tym nastupaniu.